Frères humains, qui après nous vivez, n'ayez les cœurs contre nous endurcis. Car si pitié de nous pauvres avez, Dieu en aura plutôt de vous merci. Vous nous voyez si attachés 5-6, quand de la chair que trop avons nourrie, elle est piéça, dévorée et pourrie. Et nous les eaux, devenons cendre et poudre. De notre mal, personne ne s'en rit. Mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Se vous clamons, frères, pas n'en devez avoir dédain, quoique fûmes oxy par justice. Toutefois, vous savez que tous les hommes n'ont pas bon sens assis. Intercédez donc de sens rassis envers le Fils de la Vierge Marie, que sa grâce ne soit pour nous tarie, nous préservant de l'infernale foudre. Nous sommes morts. Âme ne nous harie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. La pluie nous a débués et lavés, et le soleil desséché et noirci. Pis, corbeaux nous ont les yeux crevés et arraché la barbe et les sourcils. Jamais, nul temps, nous ne sommes rassis. Puis ça, puis là, comme le vent varie, à son plaisir sans cesser nous charrie, plus bec que tes d'oiseaux que des accours. Ne soyez donc de notre confrérie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Prince Jésus, qui sur tous seigneurie, garde qu'enfer n'ait sur nous la maîtrise, à lui n'ayons que faire ni que soudre. Homme, ici n'usé de moquerie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre.